Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbaan, asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Mesa. Diyos mabalos po, maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka nama, asin kan ake, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kambilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan, asin naotob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po mo. Ang satuya po mga mas intention si ang mga minasunod. For the Thanksgiving, by Bonifacio Albin Macasadya, Plaza Family, Yen Patrimonio, Ryan Altabano and Family, Conchita Villar, Bong Enjing Gapayaw and Family. For all the graces received by Mr. and Mrs. Joel Del Rosario and Family, for the gift of life of Quene Angel, offered by the Relosio family. For special intention for healing of Athena Claire Morales and Chris Jopen Manzon, special intention by Cyril Faye Baloloy and family, Josephine Lorejo and family. For the eternal repose of the following souls, Alan, Dulot Can Albaitar family, 7th death anniversary by Joy Descalzo and family, Shelo by Don Grahida and siblings, Efren by Eva Flores, Luis by Olaguera family, Randy by Rinaldo Lovendino and family, Eugenio Jr. by Eugenio Espirito, Antonio by Onato family, Asteria by Mindina family, Edgar and Leia by Pem and Den, Faustino and Valeriana by Josephine M. Lorejo and family, Ronald Joseph Grace by Cano family, All Souls and Ricardo by Ryan Altavano and family, Daniel
by Mendoza family. Eduardo Sr. by Bong and Jing Gapayaw and family. Antonio, Lydia, Eduardo, Moises and Rosalina by Sadili family. All Souls, Jose Ray by Rachel Ann Moran. Norma by Relosio family. Ang mga babasahon nagaalok sa to sa hararom na pagdusay kan sa diri ni Kristo sa paggining pagtubod, pagsunod asin pagkamuot. Ang mga apostol nagpahiling ning pusog na pagtubod maski sa tahaw ning mga katibaadan. Ang pagpahiling ni Kristo na magdangog ta sa mga babasahon sarong pagiromdom na sa langit sarabay kita na mag-umaw sa iya. Sa kahuri-huri, ini magtatao sa to nin paglaom na siya makakaibahan niya to. Asin ang pagsimbag sa pangapudan niya sa bilog na isip asin puso. Maging paagi tanganing kita makaigwaning pagsaksi sa iyang daing sukol na pagkamuot. Banwa nin Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon kita ngunyan sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bisa antisipada para sa agang Domingo, yaon na po kita sa ikatulong Domingo kan Paskwa. Kaya madadangog niya to ngunyan sa satwiyang Ebanghelyo, an ikatulong pagpahiling kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos pakatapos na siya mabuhay liwat. An padagos na imbitasyon sa sato na mahiling masilag sa satuyang buhay an sarong buhay na Diyos. Pakatapos kan selebrasyon kan Kwaresma, lalong-lalo na kan Semana Santa, an imbitasyon sa to na ang Diyos na nabuhay para sa to, padagos man lugod na mabuhay sa satuyang mga puso. Sabi nga ni kayan, the real mark of the Holy Week is the change it makes in our lives after Easter. Iyan ang special na balaog na hagado niya to sa laog kay ning Santa Misa, sa pagdulot po niya to kay ni kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyones, asin pagpamibi man, para sa satuyang dipuntong Santo Papa sa kapahingaloan kan sa iyang kalag si Papa Francisco. Ngunyan midbidon tana ang satuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos ng aning magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, dani na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, nako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo
Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay kitang mag-awit kan kamurawayan sa Diyos. Murawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong mawi ka, rinogyawi ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka, nagulang mo, namurawayan, nagulang na Diyos sa langit nun, Diyos amang magkakamay, nagurang na Pingkong Yesu Kristo, nagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, akita naman. Yan na nagpaparang mga kasalangan, kinaban, maheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalangan, kinaban. Ako aan sa mong pagimahera. Ika na nagtutukaw sa ko ka naman, kaheraki kami. Kaikasanan, panal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, urog, kahalanggan. Yesu Kristo, kaiba, kal Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita. O Diyos, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago, sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang naguug mangunyan, na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinahiling kan mga apostol kan satong kagurangnan, kung sain sagkod an sa indang pagsunod sa iya. Maski pa sa tahaw nin pagsakit, asin kagadanan, sinda may pagtubod na nagahali kay Kristong nabuhay liwat. Pinagpapagirumdum kita na ang tunay na disipulo ni Jesus, pinagkukugos ang kadipisilan nin huli taini sarong misyon na ipinailing man ni Jesus. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dinara ninda ang mga apostol, pinaatubang sa konseho, dangan sinabihan sinda kan halangkaw na padi. Pinagbutan minakamo na dai magtukdo sa ngaran ni Jesus. Alagad hilinga kon ano ang sa indong ginibo. Pinalakop nindo ang sa indong katukdoan sa bilog na Jerusalem. Asin buot nindong basulon kami kan sa iyang pagkagadan. Nagsimbag si Pedro saka ang mga apostol. Kaipuhan kuyogon mi ang Diyos, bakong ang tawo. Ang Diyos kan sa mong mga ginikanan, iyo ang nagbuhay liwat kay Jesus, nagginadan nindo kan pinako nindo siya sa krus. Ilinangkaw siya nin Diyos sa tuon niyang kamot, bilang leader asin paraligtas. Tanganing tawan ang mga Israelita, nin panahon na makapagbakli asin mapatawad ang sa indang mga kasalan. Saksi kami sa bagay na ini. Kami asin ang Espiritu Santo na itinaon nin Diyos sa gabos na nagkuyog sa iya. Ipinaapod ninda ang mga apostol.
ipinahampak sa kapinatanidan na dainanggad magtaram sa ngaran ni Jesus. Pakatapos, pinahali sinda. Naghali sa konseho ang mga apostol na pano nin kaugmahan. Hulita pinagkanigo sinda nin Diyos na magtios nin kasupugan sa ngaran ni Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O umawon ta ka kagurangnan, ta ilinigtas mo ako. O umawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. O umawon ta ka kagurangnan, hulit ta iniligtas mo ako. Asin dai mo itinugod na pagngisihan ako kan sakong mga kaiwal. Nag-agrangay ako sa imo kagurangnan na sakong Diyos. Asin binulong mo ako. Dai mo ako itinugot na magadan. Binuhay mo ako liwat, hali sa daga nin mga gadan. O umawon ta ka kagurangnan, tailinigtas mo ako. Mag-awit nin mga pag-omaw sa kagurangnan, kamo gabos na banal. Asin magpasalamat kamo sa banal niya ngaran. Minaagi sanaan sa iyang kaanggotan, alagad an sa iyang karahayan, sagkod lamang. Pwedeng magbulos ang luha sa pagkabanggi, alagad ang kaugmahan, minadatong sa pagkaaga. O umawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Danguga ako kagurangnan, asin mahera kasako. Kagurangnan, tabangan mo ako. Ang sakong kamundoan, sinanglian mo nin pagsayaw. Kaya dai ako mauntok, mag-aawit ako nin pag-omaw sa imo. O umawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Sa ikaduwang babasahon, pinagladawan ang sarong bisyon, kung sain sa langit, igwang selebrasyon, asin pagsamba, nayaon ang dai mabilang na mga anghel, mga nilalang, mga gurang, na sarabay na naguumaw sa kordero. Ipinapasabot ka ini sa to, ang kapangganahan ni Kristo, na igwang banal na autoridad, asin magahadi sagkod paman, sa gabos na nilalang. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Naghiling giraray ako, asin nadangog ko, ang tingog nin ribo-ribo sa kamilyon-milyon na anghel na nakapalibot sa trono, sa apat na buhay na linalang, asin sa mga kamagurangan. Nag-aawit sinda sa makusog na tingog. Ang kordero na ginadan, maninigo na mag-ako nin kapangyarihan, kayamanan, kadunongan, kakusugan, kaumawan, kamurawayan, saka paggalang. Nadangog kuman na nag-aawit ang gabos na linalang na nasa langit, nasa daga, sa irarom kan daga, saka sa dagat. Ang gabos na linalang sa bilog na kinakban, ini ang sa indang inaawit. Sa nagtutukaw sa trono, asin sa kordero, mapasainda ang paggalang, kaumawan, kamurawayan, asin kapangyarihan, sagkod paman. Ang apat na buhay na linalang nagsimbag, Amen. Dangan, ang mga kamagurangan, nagdapa sa kanagsamba sa iya. Ang tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa ilo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kaini, nagpahiling giraray si Jesus sa mga disipulo niya
sa baybayon kan danaw nin Tiberias. Arog kaini an pangyari. Magkaiririba si Simon Pedro, si Tomas, si Natanael, an mga aki ni Zebedeo, asin an duwa pa kan mga disipulos ni Jesus. Nagsabi si Simon Pedro sa inda, maninira ako. Nagsabi sinda, maiba kami sa imo. Kaya naglunad sinda sa sakayan, na alagad mayo sindang nadakop sagkod mag-aga. Kan nagsisirang na anal daw, nagtindog sa Jesus sa baybayon. Alagad dai siya namidbid kan mga disipulo. Hinapot sinda ni Jesus, mga aki, may nadakop lamang kamo? Nagsimbag sinda, mayo lamang. Kaya sinabihan niya sinda, itsahan nindo an sa indong hikot sa tuo kan sakayan, asin makakadakop kamo. Kaya initsa ninda an hikot, asin dai na ninda ini naguguyod. Uli kadakol kan sirang, nadakop ninda. An padangat na disipulo ni Jesus nagsabi kay Pedro, an kagurangnan iyan. Pagkadangog kay ni Pedro nagsulot siya nin gubing, dangan luminukso sa tubig, idinuong kan ibang mga disipulo an sakayan, guyod an hikot na pano nin sira. Huli tabako sindang harayo sa baybayon, mga sanggatos na metro ang distansya ninda sa baybayon. Pakahawas ninda nahiling ninda na may baga na duman, na may sira na dinadarang sa kamay tinapay. Sinabihan sinda ni Jesus, magdara kamo digdinin nagkapirang sira, na bago pa sa nanindong madakop. Kaya naglunad si Pedro sa sakayandangan, ginuyod sa baybayon na nikot na pano nindarakulang sira, 153 gabos. Maski kadakol an sira, dahil nagisi an hikot. Sinabihan sinda ni Jesus, madya, asin pamahaw na kamo. Mayo nin sisay man sa mga disipulo ang nangahas maghapot kung sisay siya. Huli taaram ninda na siya ang kagurangnan. Dangan nagrani si Jesus, kinuha ang tinapay, saka itinaos sa inda. Siring man ang ginibo niya sa sira. Iyo ini, ang ikatulong pagpahiling na Jesus sa iyang mga disipulo, puon na siya nabuhay liwat. Mga tugang, ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigritaw po kan sa tuyang katain na good afternoon. Igwa po akong revelation na gigibuhon sa inyo. Sato sa na po ini ha. Dahil nindo pag-istorya sa iba. Maski nga ni naka-live stream kita. Kan high school po ako, naglaog na po ako sa seminaryo. 12 years old. So, pagkatapos kong mag-graduate na elementary, yaon na po ako sa seminaryo. Pero syempre, aki pa, siguro mga third year high school ako. There was this lady who caught my attention. Kang nahiling ko siya, kaya nakamati akong, very crush kong maray ining babaying ini. She was everything I dream of sa sakuyang buhay. Sabi ko, pag namidbidan ko ini, dahil na ako mapadagos sa pagpadi. Kaya lang, dahil man ako nagkakaigwanin chance na may kusog buot na mamidbidan siya, makataram ako sa iya, papilab. Sabi nga ni kaya, until one summer day, nasabatan ko po siya, nagkusog buot ako, tinipon ko gabos na kusog buot with the best introduction, and with a well-modulated voice, pinalagong-lagong ko na sa boses ko. Sabi ko sa iya, Madam, Miss, I am afraid we have met before. Wow, magayon na introduction. Nakikig ako kan sinimbag niya ako with a smile. Sabi kan daraga sa sakuya, I am not afraid. Ito palang beauty sa na daing brain. Dinugtungan pa, sabi sa kuya, you look similar to me. Ibig sabihin niya pala, you look familiar to me. Kaya,
Iyon na ini, nakapadi ako. Na-turn off ako. Na-disappoint ako. Turn off, turn on with my vocation. Tigkwento ko po ini sa indong experience kong ini. Siguro, sa paghiling ko, the third time around that Christ appeared to His disciples after He has risen from the dead, His disciples did not recognize Him. Enot, nagpahiling kay Maria Magdalena. Asin si Maria Magdalena na mareta sa mga disipulos. Dahil sindatulos nagtubod. Sabi ko nga ni kan mga nakaaging aldaw, nga daw ta kay Maria Magdalena, sa babayi enot nagpahiling an sa tong kagurang na. Bako tulos kay Pedro, asin sa iyang mga disipulos. Ang mga lalaki kaya baga po, secreting. Diba? Dakulo na sekreto. Ang mga babayi, siguro pinili, without offensement, pinili kan sa tong kagurang nan, tanganing madali, makalakop ang bareta. Tanganing maimarites tulos. Na siya, buhay na liwat. Sunod, nagpahiling sa dalan, pasiring sa Emmaus, sa iyang duwang disipulos. And last Sunday, nadangugta, na nagpahiling na siya sa 11, na kung sa inyaon si Tomas, na nagdududa kan realidad, kan resurrection. But it was during that time also that Thomas made the greatest profession of faith. Nadangugtaan sa iyang profesyon, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Ngunyan, pangtulunang beses, na nagpahiling siya sa iyang mga disipulos. Pero na itulos siya namidbit kan sa iyang mga disipulos. Ano daw na rason? Perhaps because ang sa iyang mga disipulos, sabi nga ni kayan, nakamati man in disappointment. Nakamati man na nin pagkadisganar. Dahil taan sa tong kagurangnan, ang sa indang pinagsusunod na pinag-aasahan ninda, na si Kristo, iyon na ang sa indang magiging liberator, tagapagligtas, nagadan. Nadisganar sinda, asin dahil kayan, daininda namid bidanan sa tong kagurangnan. Asin sabi kan sa tuyang ebanghelyo, si Pedro nangagdanang manira. Sabi niya sa mga kapwa niya disipulos, ako maninira. Sabi man kan iba, maiba man kami sa imo. They went back to what they were doing before they met Jesus. Kadaklan sa inda po, inapod ni Jesus mga parasira. Kang na-disappoint, buminalik sa dating trabaho. They went back fishing. The dream had ended. The vision was gone. The mission was forgotten. Iyuman baga po ini ang tendensya kan kadaklan sa satuya. This is the same tendency or attitude we usually fall into when we get disappointed or disillusioned in life. We go back to the old and familiar ways that we have. Kang Holy Week, dakulo nag-uruli po, nakisusuan sa bus. Makauli sana. Tanganing magpenitensya. Dakulo na ang nagluluhod-luhod, hali dyan sa puwerta kat simbahan, nakadupa, nagsusulsul, nagayo kan sa indang kasala. Dakulo nagprosesyon, nakabitis, nagsakripisyo. Igwa kitang nahiling sa TV, may pahurohang pakpakan sa iyak sa diri. May nagpapako pa sa krus, ta nagsusulsul kan sa kasalan niya. Nothing wrong with that. Magayon bagang nagsulsul, nagpenitensya, kaya lang ang problema, pagkatapos kan Semana Santa, balik naman sa Manila, balik naman sa iyang kirida. Pagkatapos magpahuruhampak, may pahibi-hibi, pahali dyan sa puwerta, pasiring digding nakaluhod. Balik na naman sa dating ugali. Tapos naman ngaya sa Semana Santa, paralibak na naman. Marites na naman. Balik
sa dating ugali. Pag kita nadi-disappoint, pag kita nadi-disillusion sa buhay, there is always the tendency to go back to our old and familiar ways. Kaya magayunon baga itong pagirumdum sa tuya kan Easter Sunday. Tigsabi po sa tuya, the real mark of the Holy Week is the change it makes in our lives after Easter. So sana may tundag po sa to. So pagkabuhay, liwat kan sa tuyang kagurangnan para sa to. Sana, kung na maabot na eleksyon, daita naman ipabarakal an sa tuyang boto. Let us cast our vote, sabi nga ni Kayan sa Facebook, not cash our votes. Tadigdita mapapatutuuhan kung gurano kita kaseryoso na nagmamawot kita ng karahayan para sa tuyang susyudad. Kung talagang mapili kita, kan mga tawong dapat mamayo sa to, mga matanos na tawo, takung yan pa sana, tigbakal na suboto mo, sigurado iyan, mabawi pag nakatukaw. Pirang tauna naman kitang matirios. Sana, mga ginibutang paghurup-hurup, pagsulsul, mga kamautan na pinangaturugan tang pagbakli sa satuyang buhay. Ining Easter season, lugod pa man masilag ini. Pero, an maray na bareta po digdi, maski nga ni siring kay ito sunaging disposition kan sa iyang mga disipulos, it was at that very moment, the same moment that Jesus appeared to them. It is also in our moment of discouragement, disappointments, that Jesus would appear to us. Minapahiling an satuyang kagurangnan sa satuya. Sa tahaw kan mga pagkadisganar, sa tahaw kan mga pagkawara kan satuyang paglaom. Diyan mismo po, minapahilingan sa tong kagurangnan sa satuyang buhay as He did to His disciples, to assure us, to remind us, and to challenge us. A-R-C. Tanganing asiguraron kita, tanganing pagirumdumon kita, asin tanganing padagos kitang abibaron, asin nagyaton, kan satuyang minabot sa satuyang buhay, kan kita nagdesisyon na magsunod sa iya. One last note, I think this is also noteworthy or worth remembering digdi sa gospel. Kan aldaw na itong naninira sinda, nagdamlag po sinda na nagpalawod, pero dahil sindang nadako. Kaya it was only during the time when Christ appeared to them na sinugo giraray sinda. Kan sa tong kagurang lang kang hinapot sinda, igwa na lamang kamo dyan na sira, mayo lamang. Kaya sabi ning kagurangnan sa inda, ituntun nindo, itsahan giraray nindo an sa indong hikot, sa tuo kan sakayan, asin makakadakop kamo. And it was at that time na napano na marhay an sa indang sakayan. In fact, naghagad pa sinda nin tabang sa ibang mga yaon sa gilid kan pangpang, tanganing tabangan sindang makuasugabos na nadakop. And that gives us the impression na gani bagatig sasabi sa tuya kan sa tong kagurangnan, hoy, dawa gura no kamo magi ka-successful, dawa gura no kamo kakwarta sa indong buhay. Kung mayo ako sa buhay nindo, day kamong mahaman. A very good reminder that without me, you can do nothing. Kung dai si Kristo, kundi ang Diyos sa bangka kan sa tuyang buhay mga tugang, dawa anong paglapigota, dawa anong